Oke, kita saksikan persembahan pujian dari anak cucu Nek Taruyan. Keluarga dari Taruyan ini. Oh, Peres. Itu anak lolo. Ini Peres yang anak lolo. Peres. Itu anak lolo satu. Tabe' tarapa' parasa attu, tasimpu' to tumampata lan kapassambayangan. Tamassambayang. Moiraka ki lan anggan kamasussan, mapanding tu penaangki, langga' tongan te sumanga'ki. Apa sule mapaliga' tu sumanga'ki, sule ma'atan penaangki, belanna mangkamo kirangi tu kadammi. Unnada'ikanni la tontongkanni la ungkamali'komi Puang, unnolai te a'gan kamasussan, maondonganna la ullolangi te katuoan, misorong siapa lako kami. Kurre sumanga' Puang tu kadammi, mangkamo kirangi, maimpunmo o Puang, kinannungan massola nasang. Dennopa natorro pariwa lako inde anak ampona te to mate, maondonganna la isung pataranak lako injo' kito balu, inde kadammi angki marampa' sola nasang. Ambe' mamase Puang sangpala buda, lan duka te attu totemo moiraka angki sitambuk uai mata, apa inang kisorong tu pemala'ki mati olo madatummi, sitetena diona urundunanni inde sangka'na kalambunan kulla', siolanan aluk pengkalossoran, iamo aluk natibambangi inde tomatuangki. La ma'rupa pa'pudi-pudian tu kiangka' kipengkara'pan mati olo madatummi, lalu diona mai passikola, lalu diona mai to ma'rapu, lalu diona mai kombongan. Dennopa o Puang, anna kiangga' dio olo madatummi te mai apa kipemalaran. Tedong o Puang, kipemalaran duka mati olomi untanda tasikki pa'kaboro'na tomatuangki lako kaleki, bai sia mintu'-mintu'na o Puang. Rampo kisorongan mati olo madatummi, umpotete Puangki Puang Yesu. Kipassambayangan o Puang maondonganna, inde injo'ki to balu la sangsese mora tuona, dennopa anna tontong tu pa'kamasemmi sia pa'kaboro'mi la mipapayan lako kalena, anna tontong matoto' ullolanganni te katuoan. Iate mai anak ampo la torrona lan te tondok, la mayana la undaka' kande, la sulena lako lu padangna tau, kirannuan o Puang, ammi tontong ussisolanni, nenne' la mikamasei, tontong la miba'gi kamauparan lako kalena, anna tontong matoto' urrannungkomi sia umpamali'komi ke allo sia ke bongi. Kipassambayangan o Puang te mai to ma'parentaki, lalanna te tondok ballo pasangi, la tiumbaan dio mai pira-pira inan, surambuki sisola. Dennopa anna tontong matoto' sola nasang, ullembanganni te tondok, ullopianni inde daenan, angki tontong marampa'. Injo' ambe' lan te tondok pekutanan ada' lan te pangleon, dennopa anna tontong matoto'. Kami to mangura o Puang, torroan injo', dennopa angki tontong duka matoto' sola nasang. Maondonganna kami te mai pia'-pia', dennopa angki tontong bang malimo nasarana mamasemi, angki para-para marampa'. Ambe' mamase Puang sangpala buda, maondonganna kipassambayangan te mai peto aluk, dennopa anna tontong matoto' umpassan-passanan tengko, la te mai to sikambi' kamalekkean, la si te mai to sikambi' kamarangan, dennopa anna tontong matoto' sola nasang. Ambe' mamase Puang sangpala buda, perangimokan tu rampo massambayang mati olo madatummi lan Puangki Puang Yesu, iamo indo'na sia mauna'na kasalamaran tu mangka miba'giangkan lako kami taummi. Amin. Dengarkanlah petunjuk hidup baru. Sebab Tuhan Allah adalah matahari dan perisai, kasih dan kemuliaan Ia berikan. Ia tidak menahan kebaikan bagi orang yang hidup tidak bercela. Ada kota yang indah. Indahnya saatnya kita jumpa di kota permai. Selamanya sentosa tentram, rasa duka terhapus penuh. Indahnya saatnya kita jumpa di kota permai. Indahnya saatnya kita jumpa di kota permai. Pergilah, lakukanlah firman Tuhan yang telah kamu terima, karena itulah yang akan menghiburmu serta memberimu kelegaan ke mana pun engkau pergi dan di mana pun engkau berada. Dan bagimulah berkat Tuhan ini. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Rampo inde moto tu kamenomban sitetena diona umpalumpunni batang rabukna inde ambe' nene' takamali'. Dennopa inde kamenombanta torro pariwa sung pataranak, anta pada-pada marampa' sola nasang tontong sikamali' nenne' sibulo-bulo. Salama' parayasan lako kamu, anta tontong ma'tan lan katuoan. Oke, terima kasih buat semua yang sudah mengikuti jalannya ibadah pada siang hari ini dari pelataran dukacita Matande Balo Passangi. Ucapkan terima kasih untuk Oke, baik pemirsa, kita jeda dulu sejenak ya. Kita jeda dulu sebentar. Oke, baik. Tetap stay di channel MM Toraja News.